Lebih hijau. Tuh. Ah. Tuh. Eh, I love you, I love you. Ci jelema lenga buat mangsa dini ngoyong. Itu ci ngoyong amah nasi. Amah, amah, macam amah. Saya sedang berlamah nih. Aduh, I love you, I love you. Lihat! Citra Narang. Saksana. Ungkep sih. Ya Allah. Sing ada gaya kéné cuma. Sing kéngkén. Inilah seniman untuk menghibur masyarakat Bali. Inilah yang luar biasa. I love you, I love you. What? Eh, hei, Ci. Hei. Lemah-lemah jadi itu, Ci, ngoyong ben amah nasi. Ini setia aja, Cang. Ini setia orang, Ci. Yén ci mana sing setia? Eh, lemah-lemah, Ci, melindung, jalan dunia, dia, Ci, kemau. Cang nambah setia kawan ya dua. Setia kawan yang maksud, Ci? Mencoba ci mau baju sih. Cang mau baju. Iya sih. Baju ci jo. Wah, mah, Ci. Hei, dah, wah, aku benci ngomong nah. Dini ci ngomong kesetiaan, cang paling setia ya, Ci. Iya. Kudang tiban ci ba ajak cang ngejak art center ya. Ada canda Bang Kuda ci ba pentas, 12 tahun ci ba berdiri ya, cang. Nu ci ngomong sing setia. Oh, jani ngutang kesetiaan nih. Hai, Gen. Ani hitung-hitung udah jani. Maksud ci, Gen? Tahun 2019 covid. Hah? 2020 cang covid. 2021 iya covid. Ci kok sing milu? Yén saja setia, berani ci milu. Itu setia aja, Pin. Ada besi tuh. Nomor dua. Ya, Gen. Bapan cangé mati. Bapan sokir, sokir kelinci mati. Bapan ci kok sing. Sing ci ngomong. Kéné secara ci ngomong, apa sekayaan ci ngomong nanya? Pelajaran mah ci, ai. Weh, kéné, apa? Siap. Ajan banget. Iya, iya. Siap. Kan salah adi. Dia lah lah. Weh. Yo, yo, ni sih, ni. Siap. Weh, kamu kok marah gitu terus? Siap ya. Kamu lagi men ya? Kalau men, makanya minum bodrek. Ada bodrek. Jangan mau yang men. Aduh, lagi pel kita. Cang ibi bayun cang won, kiranti bayun. Wah, siap. Itu sih maksudnya. Citra kan salah tampi, Ci. Ini biasa salah tampi, nana orang mati. Ada salah tampi, Ci. Ada benar. Kita apa, Ci? Oh, iya, Ci. Apa nih? Ngomong apa, Ci, ya? Ngomong, Ci. Itu, ngel, Bo. Itu sih maksudnya. Ini nih. Ini ya. Apaan sih, coba mati. Di. Apaan sih, coba masih mati. Apaan sih, Ken? Tidak mati. Dia ngomong, Ci, ya. Ini maksud ci ngomong aja dulu, ya. Rahayu kena ci pelakonnya, cang apa sih? Rahayu. Yang belum rahayu kena ci, ini maksud ci. Apaan sih, Ken, Ken? Sehat, Bapak Andai? Sehat. Sehat. Lantang tuh, dirgayusa, Bapak. Ini namanya apa, eh? Oh. Lemah-lemah, ibu macan sing mau ngunduk, ibu. Oh. Lajen mancing lemau, ye. Tadi macan. Cang mau belajar di macan nih. Eh, Ken. Ni dua dan, yang ci merasa menang nyamuk, nak saling mengisi, dah wanci. Betul. Yang cang wanci, kemudian, yang ci wancang, kemudian, tahu lah menyamuk. Yang benar ni ci jadwal sing lah bapak, nak dadi bapak ancang ngaji bapak. Engken. Bapak ancang ke bapak. Iya, cang jadwal sing lah bapak. Bapak ancang ke bapak. Bapak ancang ke bapak. Dadi ya, Mbok. Ya, kurang cak gedong, Ci. Jangan nak dadi yang lo. Bareng-bareng mau gitu. Bareng-bareng ini maksud Ci. Eh, itu pas ajum Ci dua nih. Lagu ada cang dadi céléng, cang nu lebih berharga ke Ci. Man. Ya, céléng ke sana nih madan yadnya konyak céléng manggo. Bangkét céléng, gayah céléng, saté céléng. Dia tidak mau ada saté kelinci dan saté macan. Hah? Dia macam jadi ilmu cang di dia aja hidup bidang. Eh, ajum céléng. Ini maksud Ci. Cang nggak pernah ego loh. Leng terlalu ego sama cang. Cang, iya. Macan. Udah di macan nih. Yén ci dadi céléng, bahagia aja. Hah? Yén ci nepuk sulingé sedang lénéng. Iki. Pulang apa? Kulit macan. Yén nepuk kulit céléng. Ai sabuk kekebalan. Alih kulit macan. Alih ané madan belulang macan. Alih kumis macan. Alih kumis céléng. Ih, nah ada rantai babi. Eh, iya rantai babi ada kulit macan ada. Sing ada kelinci. Ada sing ada, Ci. Ijo kelinci sing ada guna, nih. Ada sing ada guna, nih. Ijo. Nah, di kacang ada bos ya? Kelinci. Cek, kacang cang sing isi dua kelinci. Apa? Dua periode, Ci. Nah, Ci ngomong gitu, simbol playboy apa? Kelinci tukang. Sajan, yo kelinci, Ci. Ci céléng. Ci gedé lah, kayak. Gedé kan? Bukannya ada belum babi, ada belum macan. Oh, sing ada kelinci apa sing ada? Ci, dan penyakit. Ngomong gimana? Ngoyong malu dija Ci man cunguh kelompok akuan. Ci sing memodal, Ci dadi céléng. Oh, kena hijau gitu. Ini Tapi kan kena, meskipun kita berbeda-beda, mari kita berbeda bersama dalam bagaimana kita berbeda ini menjadi berbeda. Ci liu munyi kalau saya meragana gaé. Nih. Yo. Igen. Meragana gaé. Apa maksudnya? Kemudian ini Ci meragana gaé nah. Apa maksudnya, Ci? Iya, Ci meragana gaé ya? Ya, cerita cang kan cang mau ini masih mau PHK. Iya, mau PHK. Dan mandi pariwisata pidan. Mandi suud? Covid suud. I Wayan corona nganti. Begitu kurang cang nu begini tuh. Oh, no. Nu, begitu ibi suud. Eh, suud. Pecat aja bos nih. Engkelan deh. Ini kan lagi lecehan aja bos. Itu bang. Ucang kok telepon aja bos nih kan ada gedé ada nih udah Buleleng. Oh. Di Bondalem kini nelpon. Eh, nggak, nggak. Ke kantor aja. Rencana di restoran makanya. Oh. Resepsionis, nama genep bisa. Oh. Apa bisa? Mengigel bisa. Oh. Menggending bisa. Oh, all round ya. Sing ngadep ron. Di restoran. Begitu, bahasa bisa. Oh, wong. Bahasa apa kan? 17 bahasa. Apa gitu? Bahasa Inggris, bahasa Mandarin, bahasa Jepang, bahasa Spanyol, bahasa Itali, tali rapia, tali dia. Main kan? Begitu, menggaji, nah, lumayan lah. 25 juta per Wih, mahal dong, ah. Per minggu. Mun adi suud dong, Ci. Bukan karena lecehan aja, Bos. Lecehan engkén. Begini, bos, main ke kantor aja, gitu. Kantor cang semangat. Engkén deh. Wih, segini, Song. Restoran lagi nih, rame gati nih. Oh, wong. Ya, tapi kira tukang masak lah, kok papat. Oh, kok, kok, oh. Kok papat. Terus suud sih. Oh, besik nu bin telu. Nu bin telu, ane bin dua cuti. Mungkin besik kan nu? Besik kan nu, gini, engké carané kurenan ci kan bisa masak. Oh. Ini kurenan ci resepsionis. Oh. Pang majalan restoran raga, kurenan ci ini kalau diangkut nah, gitu. Kurenan ci ini kalau diangkut nah, gitu. Mungkin kan, Ci? Sangsot cang bener. Sing ngresep munyi, Ci. Maksudné kurenan ci kar dadi angku. Sing kurenan ci dadi angku, cang, ya. Eh, beda. Inggih. Aja milu. Sing lo playboy sesatu. Yo, yang lu. Inggih. Yén céléng lumahin macan, apa panakné? Jadi gini, nah, gawang bagi. Gawang lah, Bos. Rago nang lah, Bos. Ayo. Lah, Bos. Macam-macam. Macam, ah. Bos rago ni galak saja. Galak saja. Nyaman rago pun lah di ini. Ah, cocok. Ini kadang sing ada ajak deh. Ada, ada, ada. Bos ni untung ada bos. Yang sing ada bos, ijo rago ngamah. Oh, bapan jang masih sing ada nu, Ci. Engkén. Gua mati. Tadi mati? Sap, Daniel. Sap, engkén. Sap mangkian. Ya, kau cek mau main. Ini rago lah bos. Bos, eh. Setiap kengken anu bos, eh. Ah. Tapi nang bos nang demi demi deh. Ini gitu. Cek tenggelam, bos. Ah. Lu udah tua tuh, ya. Yang joren, eh. Ah, minyak ini. Oh, yang joren, ayo. Siap dah nyak, ngau. Ah, nah, nah, nah. Dijawab, dijawab, bos. Ya.